Nadchodzę. Tak. Pozdrowienia. Pozdrowienia. Jak się masz? On jest moim dziadkiem. Ona jest Annie. Pozdrowienia. Pozdrowienia. Proszę wejść do środka. Proszę wejść. Dziękuję. Kochanie, gdzie jest twoja mama? Jest w domu. Pozwól mi do niej zadzwonić. Dobry koko. Pozdrowienia, ciociu. On jest moim dziadkiem, a on jest moim młodszym bratem. Pozdrowienia, proszę usiąść. Dziękuję. Seja. Kim ona jest, nie przedstawiłeś jej. Dziadunio. Ona jest chusną. Niech Bóg błogosławi. Słyszałem o tobie dobre rzeczy. Chcę cię chwalić. Dobrze wychowałeś swoje wnuki. Nie możemy mu się odwdzięczyć za to, jak nam pomógł, nawet jeśli chcemy. Komowies, tu biopsiloner jego obowiązek. Annie, idź i przynieś trochę przekąsek i herbatę. Tak. Nie, taka formalność nie jest potrzebna. Chciałem o kos poprosić. I mam nadzieję, że tu zaakceptujesz. Po prostu daj nam rozkaz. Co my w ogóle mamy? Się poprosić Anę o rękę twojej koki, dla mojego wnuka Bilala. I mam nadzieję, że nas nie odrzucisz. To wspaniała wiadomość. Ale. Jest duża różnica między nami a twoim statusem. Moim zdaniem te rzeczy nie mają znaczenia. Ludzie cenią więcej niż tu, a utrzymanie relacji jest ważniejsze. Jeśli tak myślisz, wtedy nie mamy żadnych zastrzeżeń. Jak powinieneś mi utrzymać te relacje? Tak, jak chcesz. Wiele gratulacji. Wam wszystkim. Córka Annie idzie. Kup coś słodkiego i rozdaj to. Tak, przynoszę. Kto tam jest? Pozwól mi zobaczyć. To nasze szczęście, że uważałeś, że Annie jest tego warta. Annie znajdzie męża takiego jak Bilal. Co jeszcze jest potrzebne? Pozdrowienia. Pozdrowienia. On jest Ali, on jest moim siostrzeńcem. I Ali. On jest Bilałem i jest dziadkiem Bilała. Pozdrowienia. Pozdrowienia. Niech Bóg ci błogosławi, synu. Zaręczyliśmy Bilała z Annie.
Dziadku, mam trochę pracy do zrobienia. Synu, poczekaj chwilę, zjedz coś słodkiego. Ni, siostro, dziękuję, nie potrzeba żadnych formalności. Mamy kok, teraz peci mi przychodzić dalej. Jak sobie życzysz. Dziękuję. Jeśli Bóg pozwoli, spotkamy się ponownie. Pani, Co? ten pistolet. Czego potrzebujesz? Położyłem jedzenie na stole. Nie chcę jeść, idź stąd. Dlaczego przyszedłeś? Ciotka. Popełniłem wielki błąd. Nie chciałem tego wszystkiego robić. Bardzo mi przykro, proszę o wybaczenie. Zdałeś sobie z tego sprawę tak szybko? Dobrze. Nie potrzebuję teraz twojego przebaczenia. Ciociu, proszę. Nie mów tego. Jestem całkiem sam. Czy zdajesz sobie sprawę, co to znaczy być samemu? Tak, popełniłem błąd. Ale jaka była wina Husny? Powiedz mi. Tylko dlatego, że cię kochała. Wspierała cię wszędzie. A co jej dałeś? Oszustwo. Nienawidziłeś oszustwa. Ciociu, nikogo nie oszukałam. Nikogo nie oszukałem. Życie mnie oszukało. Wszyscy na tym świecie oszukują każdego. To jest prawda. Ale niektórzy ludzie po prostu oszukują innych. I kilka. Oszukują samych siebie. Nie pozwól mi oddzielić się od ciebie. Proszę, wybacz mi. Przebaczenie. Ja też cię prosiłem o wybaczenie. Czy mi wybaczyłeś? Kochałeś mnie bardzo mocno. Proszę, nie rób mi tego. Nigdy mi nie odmówiłaś, powiedz jej. Mama. Masz rację, Ali. Kocham cię bardziej niż własne dziecko. Wybaczę ci, ale... Nie mogę wybaczyć łez, które napłynęły do oczu Husny. Z powodu ciebie. Byłeś mój. Gdzie byłeś, kiedy cię potrzebowałam? Tylko Husna mnie wspierał. Jak syn. Stawiła czoła każdej przeciwności, która stanęła na mojej drodze.
Nie wybaczę ci dopóki oddajesz Huśnie szczęście, które jej zabrałeś. Mama. Co zrobiłeś? Dlaczego? Czy zrobiłem coś złego? Nie. Poczułem się z tym dobrze. Po raz pierwszy zabrałeś głos. Dla prawa Husna. Ale... Teraz nie ma miejsca na tę dyskusję. Mama. Ali jest bardzo zawstydzony. Zrozumiał swój błąd. Przyszedł, żeby nas stąd zabrać. Przyszedł przekonać Husnę. I cieszę się, że zdał sobie sprawę ze swojego błędu. Poszłam na kompromis w kwestii swojego życia. Nie ma dla mnie znaczenia, że wrócił. Ale mamo. Nie rozumiesz Aliego? Tak. Może. Jestem tak przyzwyczajony do jego nienawiści. Że mam wątpliwości co do jego miłości. Ali, odejdź statt, nisze Zektober rozmawiak. Co jeśli nie pójdę? Okej, Wik. Pójdę. Piękny. Wiem. Wiem, że mój błąd nie jest godny twojego przebaczenia. Wiem też, jak bardzo mnie kochasz. Czy nie możesz? Wybacz mi. Ko masz na myśli mów jak o przebakceniu. Jesteś szczęśliwy we swoim życiu. Masz we swoim życiu tamane i swoje dziecko, tu po ja? To wszystko kłamstwo. Ta manna cię okłamała. Dla mnie, dla nas wszystkich. Ona mnie oszukała. Ja i ta manna. Nie mieliśmy takiej relacji, nie wiem dlaczego to zrobiła. Ponieważ ci kochała. Miłość to prawda. Nie ma w nim miejsca na kłamstwo. Przegapiłeś swoje. Wtedy zabija ducha miłości. Nie mam żadnego związku z nią. Jak latwo tu dla ciebie jest. Zostawić kogoś. I prece prosić pocni. Wiem, że jesteś zły. Wiem, że to był mój błąd i zasługuję na karę. Ale... Po tym jak odszedłeś, zdałem sobie sprawę, że jestem niekompletny bez ciebie. Kidis myślałem. CTY tec mnie potrzebujesz. Tak jak ja. I ignoruję ci. Tak jak TY. Ko robić? Moje zake sie nic zgadza. Wiem, że Husna. Zraniłem cię. Bardzo. Nie odrzucaj mnie. Proszę mnie nie odrzucaj. Nie dam rady bez ciebie. Umrę bez ciebie. Ja tec umrę bez ciebie.
Ilko mam zrobić? Proszę ze mną. Przyjdź do mnie do swojego domu. Twój dom nadal na ciebie czeka. Tak jak ja. Przychodzić. Mama. Pomyśl jeszcze raz. Wiem, co postanowiłem. Ty. Szycet toba porozmawiak. Ko moglem zrobić? GDYBY cibi I NITU ni bajlo. WSZYSCY tak wiele dla mnie zrobilesie. Co mówisz, Husna? Obdarzyłeś nas łaską. Modlę się do Boga, aby. Niech Bóg zawsze obdarza cię szczęściem. Ale. Zabierz ją ze sobą. Co mówisz? Idziesz z nami. Nigdzie się nie wybieram. Jeszcze mi nie wybaczyłeś. Nie chodzi o wybaczenie, chodzi o szacunek do samego siebie. Tak czy inaczej. Ja i Annie stworzyliśmy nasz własny mały świat. I oboje jesteśmy tu bardzo szczęśliwi. Zaufaj mi. Nie mam do ciebie żadnych zastrzeżeń. Ciu prosec Gott sicet alim. Ten dom jest pasti bec cibi. Jestes nas zum stars zum. Jesli cost an jest cet nami. Ten dom. I nasce szczesi becie pelne. Wiem, że Husna. Nigdy nie miałeś zamiaru zrobić nam krzywdy. To byłem ja, których oczy były przesłonięte chciwością. Wiesz, Husna. Czas, bogactwo i relacje. Otrzymujemy te zasoby za darmo. Poznajemy ich wartość, kiedy je stracimy. Dlaczego to mówisz? Ja też byłem w błędzie razem z tobą, dlaczego tak się karzesz? Nie chodzi o karanie. Wybaczyłeś mi. To mi wystarczy. Spróbuj zrobić tylko jedną rzecz. Nie zawiedź wiary, jaką Husna w tobie ma. Bo gdy wiara zostaje złamana, wtedy łamie też człowieka. Ale ciocia. Ali, mówiłem ci.
Zabierz ją. Zabierz ją ze sobą. I spraw, by była szczęśliwa z tobą. Nie powinno być żadnych skarg. Przyjdziesz nas zobaczyć? Tak. Muszę iść. Husna zostawiła tu swój telefon. Witam. Cześć, piękna. Husny tu nie ma. Muszę z nią porozmawiać. Gdzie ona jest? Ona odeszła. Ale gdzie? Z Alim. Do jej domu. Nie. To nie jest możliwe. Dlaczego? Dlaczego to nie jest możliwe? Myślisz, że możesz wywołać między nimi nieporozumienie i oddzielne. Pamiętaj o Tamanie. Bóg ich zjednoczył. Żaden człowiek nie jest w stanie ich rozdzielić, jasne? Nie potrzebuję twojego wykładu. Zrozumiane. Wiem. Rozdzieliłeś mnie od Aliego wcześniej. I teraz znowu próbujesz to zrobić. Jeśli tak myślisz, to myśl dalej, że pamiętać. To, co wtedy zrobiłem, wynikało z mojej wrogości do ciebie. Dzisiaj Husna jest moją córką. Bardzo ją kocham. Pamiętasz Tamannę? Miłość matki jest bardzo potężna. Nie tylko ja, ale Ali też. Jesteśmy z Husną. Kim jesteś, żeby mi to wszystko mówić? Ali nigdy nie będzie mógł mnie wyrzucić ze swojego domu i serca. Słyszysz mnie? Dlaczego nie rozumiesz? Nie ma dla ciebie miejsca w sercu Aliego. Zostaw go. Zanim wyrzuci cię ze swojego domu w bardzo zły sposób. Jak długo będziesz okłamywać samą siebie, Tamano? Gdyby Ali nie kochał Husny, nie przyjechałby tu, żeby ją zabrać. Wie, że Husna jest jej życiem. On nigdy nie był twój. On nigdy nie będzie twój. Posłuchaj mnie i wyjdź z jego domu. Ponieważ nie będziesz w stanie zobaczyć ich razem. A
Co jeśli nie pozwolę Husnie żyć? Wtedy Ali będzie mój. Czy dostaniesz Ali robiąc to? Nie będzie mógł po tym żyć. Teraz nie masz już miejsca w życiu Ali. On cię nienawidzi. Rozumiesz nienawiść? जिसके प्यार पागल थी वो निकला हर जाई Co robisz, Mena? बजती है Chcesz zaatakować Husnę. Ona jest jak twoja siostra. मेरी किस्मत में तन्हाई जिस जीत की थी ख्वाहिश उस जीत से मैं हारी उसने छीना मेरा सब कुछ किस्मत से मैं हारी उसने छीना मेरा सब कुछ किस्मत की मैं मारी ओ मेरे बेवफा होके तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा ओ मेरे बेवफा होके तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यारे का यूं ना हो बंटवारा सभी खोया मेरा कुछ समझ आए ना दिल मेरा कितना बेचारा जख्म ऐसा लगा अब यही है दुआ काम दो का ना दो
Nazywam się Muhammad Ali, to mój dom, ukończyłem studia magisterskie, ale jeszcze nie jestem żonaty. हाँ मेरी तू ही सहारा मौला मौला मेरे Jak ktoś może być tak piękny? Ali, nadal jestem taki sam. To cud twoich oczu. Czy wyjdziesz za mnie? Tak, Kocham cię. ja też cię kocham. Jutro będziesz ze mną o tej porze. Tamanna, będziesz wyglądać przepięknie w sukni ślubnej. Tamanna, promieniejesz z powodu mojej miłości. Nie potrzebujesz żadnego makijażu. Wybacz mi, jeśli popełniłem jakiś błąd. Ale nie psuj nam w ten sposób relacji. Nie będę mógł żyć bez ciebie. Jak się pobraliście? Ożeniłem się z Husną. Ale Kompletnie oszalałeś. Zgubiłeś to. wiem. Zawsze będę za tobą szalony. Jesteś wszystkim, czego chcę w swoim życiu. I ja cię chcę. Za wszelką cenę. Znasz Menę. Że to nieprawda. Cokolwiek się stało, Husna nie zrobił tego celowo. To był jej los. Nie możesz zmusić kogoś, żeby cię kochał. Że możesz odejść od tej osoby, kiedy tylko chcesz. I kiedy tylko chcesz, zaczynasz nalegać, żeby je odzyskać. Mena, on odszedł z twojego życia. Jak tylko to zaakceptujesz, będzie to dla ciebie dobre. Ponieważ Ali jest szczęśliwy z Husną. Teraz Ali nie jest twój. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे
मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे Nigdy bym sobie nie wybaczył, gdyby coś ci się stało. Nigdy nie myśl o takich rzeczach tak długo, ponieważ tu mieszkasz. W przeciwnym razie. Bo inaczej co? W przeciwnym razie odbiorę ci życie. A Ani, wiesz, że tylko ja mogę oddać za ciebie życie. Człowiek szprece daje sie za najnicza cenę. W imię miłości. Miłość jest najtrostsza. Tu bo tak dużo kosztuje.